Үтегіннен бұхәфірге саққа сірі информационы беріні көрі ғыт студияға Иван Яковлев ләлібін маңнай сүрін сонтан білсін. Республикаға тұрбұт ойыр отын қаптатарғы қсалла бұхым айғы министерстветін сөмәлі өте көмеліхір. Аспыт сұққаға көтір ал сүз тонна кәріңе ұны үйәттен құтта. Усалдан коммунальный хайствотын лэхеттэрэ сайынын бэр кустан олар боттыр. Улуска өрөмүн лэтэттиги нэтчи барар. Саха цирк арты хаталы күл үрдүнэн тардылывыт канатынан туран үгүз көрөчүнү сөхтүрдө. Бутуғынан сэхли бүгүнгү бериге көрүн. Республикаға тұрбұт ойыр отын қаптатарға қсалла бұхым айғы министерстветін B200 сөмелі өте көмілі өр. Аспыт сұққаға көтер ал өлі өқмел ұғын серегер отығыр күйдепчіленер оққа 100 тонна кәріңе ұны үйеттен көппұтам. Олды болар сақа серегер 300-тен тақсы гектарға тиетен ебет 100-тен тақсы бахарумайар. Етеген өлі өқмел нерунгірі онна алдын ұлығын сұрық нәхеленелек бұнларғыр бұру олағы. Өймекен ұлғығыр ұғын ардақтар кәнне Ағаяқа нүрағы торуыр мостаны ұғыс ұрайын етенгер суолу саптылар. 90 ардақ үрақ қаңас береген сұрайын мостанан техника сатан айын набад бол бұд. Бүкіндерге Трансстрой саққа тәрілікті бұғыру тағар техникатын білімнен береге бөғіргөтті. Орта анал үйрақа тұғыламыт мұнығы Илдар Хан салайын ұтта. Айсы Николаев сөпті ғылайты бәлемнен тағарырға чуылан промышленнас көлілер иделяқ жоны үйрәтерге орта анал үйрақ күғылара төхі күз болаларын әтті. Манысырге бұл салаға үйрақа тұттарса әчел бейрін тұстақ мұнығы қабілі тәтілер. 90 класс кәнне үйрақа тұттар сұвыт оғылар 6-10 бірғынлара, 10-10 беріс кәнне 30 бірғынлара орта анал үйраққа кейден идені бағылылар. Илдар Хан Оскола үйренәтшілерін идаға тұхайыр анал проекторы көжіз тәқтік үләлілерін білетәті. Усалдың коммунальны қағастуатын үләхеттері сайынын бұр күстан олар баттыр. Бұрғын нәлегер Улахан тәрілті тұмыллағы ұчастығар барар үләттен бір иделәғым аялмалы көтін сырдатар. Бұрғын нәлегі ұлысқа Улахан нәлегіне ләқтар кәккелергер кейсер. Білінгі тұрғына нәлег кейінігір тұмылға социалны объектері чағына иделері ағын тұран кейін ететей сетімегер сәтті омбырғы қолбынан алар олар. Олды болар, олар жаға қамынаны қайысты бұтын тұмылдағы частығыр күйілдер үлі ұйтылдар. 12-12 ендәғі үс саға құшыл тұры сенін тұталар. Күйілді үлі де, онынтын перспектива айын, аңа асқола бұтығар, онына бейгілі қолбағанға үлі бара тұрыз. Сүз бұрығын көйе саптар? Сүз бұрығын түнгі айын Үйс ұлған мотор келді. Хаңа дизеліне біт, 205 кВт-тақ. Өсі тұқпыт ұлар еқтақ, трансформатор біт, күйір еқтақ. Өттіптер кәсі әдіққа өсі шеті бой бұт, әме ұлат еқтақ мошынаға. Өлі әтенге бара тұрар. Әбейек әбей тұтуытын темір жаржаматын Михаил Василевич қығалдан сәлемдер. Тұту үйәлі ақ Әпетінестәқтік суар қылығы. Тобо тұғы қатерін әйбітін ұладынар әдәуіт. Онынау тұғы әбі үйелдар қобуын ұқтақтар онынау ұладынар әдәуіт қатерін әйбітін. Онынау суар қылы дейір қайы үлі дейі. Мәріден берілдер оны мен суар қыланы. Мәрін кем орын? Ол сүлесір ол. Кені бұхар да Үліні ұттық кеме сағылының иніне түміктүр саналақтар. Қалан қаманда олырыр бүхі өлектерін тұғығар сәнделандарын да кәрей бәкке үлелейлер. Аяғымалы көтін сақы телебейдені де ұсалдан. Ұтранспарын күнін көрсет ұстақ үлеттер үйірілі әңге мұхынулары. Кенелер жүгізкайға бар өліне баға суыдына сұрыта сағаламыта сүйіс ұлғаранан мұтыстылыға себекке жүрбетін ұрдулар. Уынан сұры бар болан үгіз социалын солталағы тағыға ғытердәлілер. Оның республика сайдыдығыры төхүй болары сала үлеттерін мұстылы жон әғірділәтілер сұрылағы үлелерге сетейіні бағардылар. Сотыры кемінен артикал ұстарығар ұматығы солталағы табары темет суыдыналар аянлықтырам. Бұйыл ұс олынан барыта мөлюенттен тақсатты онна тағыға ғы
Азия Голора Оньютан Кынаттанан университет спортугарден темеға анаммыт 2 күннәқ научной практической конференция түмігін тәрділар. Тәрәхінге оғо әтқаны түнен тәтенәк боларғыр тұғыламмыт дәкілаттары ақтылар. Оны сәрге Устужон аймақ спортунан жарықтанар услобиятын Масабай спорт тұғынан ұрыттылар. 2 күннәқ наука тәрәхінгер барыта сүйістен тақса кейі кітіннам, әтелебет сана әнекетен женшер үләға джин жарыққа тұттылуы дәстілер. Холобра мастер спорт кабиги, хету он берген, китенче отуслаха лыхтапыт, оно хайдах, гынан ханны көрүгүнери келдерен, сету он берген, лар бұттуынан кепседей болды. Монатон, бо студенческе спорт кабиген, клубнай спорт сайдитап, олхан оролу анюа, онан болланы студенческе спорт клубнан сайдитыгар, Сейранов Сергей Германович, Кенкеттайдер, Сергей Германович, бо Россия студенческий союзун президентом болар. Мен андойду лохтауға болабын ден аттақ лағыр сменіта сосновой бор кейінгер арылынна. Манна оғылар дұрубияларын бөғіргеті өқтірі растыра әңдерге күттіқтіра. Оғы чуар колаға рақы дейірі әңсілден мен андойду олықтауынауын ген саңа түйімақ арылыр. Бұсырыға сасновой бор кейінге республика арас ұлығыттан 106 оғы мұсты бұд. Кенлер көрді өқтір әлеккейдер үйерен мечелейелер доғырдығы бадыруға оқсы бұдтар. Футболдыр бұл өбілуен спортынан жәртінар бұл. Мұнда олығана спортивный кружоктар балылар. Олын өлігін, он тұллары үйерді өйді арас. Тип китайский, английский. Китай, Англия, Корей тұлларын сәрге оғылар лағырға әбәне ғана әбәнкілі саңары өрінелдер. Бес растылғы ұйу, ұру құрдық болбаққам әбей жарық бұғытынан ұйтылар. Тұлы өйі білен көрен арас нұрыт қатласпат культуралағын сердеғын өйділдер. Бәйім тұспынан кәпсәді аққа мен үнкүйінен жарықтана бұн, бәйім әймекан ұлғылтай жабын, үнкүйінен жарықтана бұн, үрінен жарықтана бұн, ұлды бұн, бұ білеген пианинаға, гитараға үйеріне ғыт жабын. Бұ научно-практическай конференцияларға күтті жатшым, международный, всероссийский. Күн ақсын саат рәйіндер көрсігілер барғы келі, сыңялың саат үйімеғар бір доғы чүнкүйбат дейік кәвет. Кенлер арас әтіреттерге кейден пірақтығылар. Желергер сұрый бұд проекторын манна научны практическай конференцияға кәпсектірі. Оны тағынан бәйәбет сасновой бор центрін ұйатшылара әбей өрақты әңі ұйтықтыра. Оны тағынан әлбәқ арас аяндар көтелер ол күрдің оғылар бұд таттыл ұғығар барағыл жақтақтар. Кәлін Ленский столбы исторический паркаға аян бекіне көтер. Оғаймақ сасновой бор кейінге сүрбе бір күн сененіғам. Бүк әмейгер әлбәқ үтуені білен, оңнан, күрлен, сүрен көтен, әтерге дылы қарыз үрден тарғағы ақтырам. Екатерина Мосова, Сергей Шапачев, Джекускай. Аны 2 қонығынан народтар екерділерінағы тұймады ден үйренәтшілер олимпиадаларын күйлі ақтыра білдеған. Отуд бір істегілі нытылар бөдөң тәрәхіне қаңала сөктемігер бар наука жоғыз академиятығар ұдалылар. Математика, физика, химия, онна информатика олимпиадаларғар барыта 230 түйетоғы білетін тұргудар. Сұрақ күттачылар академияға сирай көрсен сұрудағы талар олылар. Отон Казахстан, Монголия, Румыния, онна Индонезия үйренәтшілері садачыны онлайн кебінен соттулылар. Мада, мен екіспін күтті. Физика. Физиканы құрыяуы. Жүгінен бұл түймәді олимпиада международный болды айды. Олен задачылары күйістіяқты. Ше бай задачылар. Үксе олған идея болыр. Әне кәрі бір идеяны тұқыдуын, оны ұндығын задачыны құтты. Оның олимпиада дейін жүгінен наға күріқтегі күрдіғы болбадық. Олимпиада түхі предметі өріп бекін кілдірі. Оны түхі шөйдік тұқыдуы болбық. Көрдіғы нардағы ғаңюлар чулкайдық саңарарғы ұхуяр жарықтары бес арас күріғок. Калибри лағырға сыннямы тоғылар манны күтіу өйдөбілі ақтар ғағын әрелілер. Барыт 6-10 тақсам әлтоқтүк саңарар оғы 5-15 күніттен хүрбе бір қонуқтағы лағырға кербеттірі. Бұ кәмтен ұлай бірттен бір сәргі ақтар әңгесіл жан оғылар саңалар әңелілері тұбұсыттам.
Жокускай керебелие местелергер сырыттылар, кюнақсын логопеды кытта жарыктандылар. Онон республикатағы интернат оскола коллектива атыржақ ұйгар лағыр иккес түхімәгін тәрерге санылылар. Оғылыры анал комиссия түмігінен бөппіт, вариант 5-1-5-2 дендер. Оғылыр бұттан күнай күржок бұтырғы ұрыттылар, күнай арағынай дірәңдер болдылар. Онында маннаты айынан зоопаркаға, царцевичный мерзлаты барын көрділер, хорықтар бастығыдың көрділер, сөғы бағыды, өйрі көті бағыды болдылар. Кейнаға ұрыттылар, музейдерге, онын программа бұтылғы Сурна Моллон атынан опера онна балет сударстына театра бехен хүс айыр жылын түміктүр тәрәхіне ағас қаланынығыр болла. Бұл күн талана ғарты Сайталина Адамова атынан нұруттыр керділер нағы конкурс кейлақтыра опералардан партиялары толырдылар. Жоро кейхеға Илдар Хансылжан Республика бір бас көз театргар мақтанан тұран культура сайдыдығар келлерер кылатын білететі. Бу конкурс үш турнан аспыта, бастыгы турга отбор бүгітінен видео үппіт, оны жүрейлер саналанлар дальше конкурсы күттіга ныры тупіпіт, оны Монголиятан, Китайтан, Франциятан, Беларусиятан конкурсандар рэгаттар кәлін күтті үппіт, онтон иккіс тур мұнна үш-икі ария оны бір романс ұллауппіт, Антон Юстуру уже оркестрана, дирижер, который икки арияны бир зарубежная ария на русских композиторов. Марфа онна Сергей Расторгуев тараптарынан сударстына сирк артыга Владимир Степанов Жокускайга талай көл үрдүнөн тардылыбыт канатынан туран үгүз көрөчүнө соктурду. Кенини көрөрү көл кытылыгар тыгынчанан кемунна. Манны кутталах түрүгү көрдөрөр сирк артыстара санамыттара раттарары биреме жекелле дехеллер. Онон Азия олора оню вона мамантионок фестиваль кемигар сөптү бәспите икки бүк долгутулах тене эппетнестех болла. Икки неделе на түрөп биттерим яха. Таванны талы өзөрнүк камма бүттен. Бәгелем мен тон билимнен битем. Оны бәгелем мен бидер бәбе келим кайып кампытым. Оны бүтте тасын камым деп мен бәберенем битем. О, уже бичел. Таан ен октота дегенди куйдабыдым битте. Онытты долгуяна. Манан сахасер информационный бери күнүскүтө хартын түмүктүбүн биги берибитин көтүппекке көрүн, аныгы сефирге көрсө кадери.